Bismillah söylüsü cak janılmay, yürülüp soğayın aldavılday. Alatavdın alkası almatosu, atıp jesi tavsılmaz andarın bay. Tokaldarı yerkelip aydap erdip, bäybişesinin baskan barmağın may. Sala sala bob üskün samırsını, saktardın sapta turgan sardarınday. Şıngdarı bir övünün bir veyi, kundardın tak oturgan kandarınday. Babalardan kakbetken balbaldarım, kazaktın at oturgan ballarınday. Bula buldun itidi ses kürsütür, kadımgı özgü buldun arlanınday. Toğız özün tüyüskün torgun belsin avulun baska jerdin avdanınday. Bakıldap keşke jakın bakası da şejir aytar avuldun şaldarınday. Şegirtkesi erkelip baldızınday, masası jassınbaydı canjarınday. Üzümünün aştılgan çırın dişsen mastığın masayraysın tangarılmay. Arvuların görgünde balgavınday, äppak bolmas deysinder kardamınday. Жербетиндеги жумак шахаросу авасы боз биенин саумалындай. Казагы тура алмайтын той жасамай, өзбеги тура алмайтын сауда кылмай. Бар казактын баласын бавурум деп, бавурына басатын балларындай. Айтсыгын аз казак амансыңба, сабыры сар алтынын салмагындай. Көмүлөйүн деп келдим мейриминге, төгүлөйүн деп келдим ak javında yay. Karagay'dın tamırı jer astında kömülgün, kargaldaktın tamırı kar astında örülgün. Serigin senin bolam dep serigim geldi senin men. Al tamırın kulsan tım alıs şöngüminin çögürdün. Şejiresin aktarsan бийменен артык бегиңнен, ханын кусаң ар жагы жери жок жаудан чегинген. Тегиңди кусам тектилик үзүлмөптү тегиңнен. Айтыска секе кош келдиң казакы дархан көңүл мен. Өлгөйдө туган ул эдиң, уят күчтү дейтин өлүмнен. Катка бар алып турсуң ба Енисейдеги елиңнен. Al айтысқа келіп шығасың, айта алмай жүрген шеріңнен. Ақ тұйғыным сен едің, қиядан аңдып жемілген. Ақындардың бірісің, аузын ашсалтын төгілген. Бүгін енді жерді жырлағын, себебі сен кеп тұрсың өңшең би шыққан өңірден. Ал тәуелсіздігімнің арқасы, қазынамды таптым көмілген. Бүтін дөліп те жатыр, қабырғамыз сөгілген. Екеміз құйдық елге кеп жайық құсап еділмен. Ай бейбітшіліктің арқасы көкті түспегей көгімнен. Айырмасын енді елімнің бақытын екі өмірден. Ал енді секе саған бұрылсам, ойың бар деме не білген. Мақтап қойсам масайма, етке тұздық білесің. Көгірмеу үшін себілген. Ал менімен шықтың айтысқа, ебелек жақын келер деп егінге жаңа себілген. Ал бірақ та секебай, тоқтыға жақсылық емес, тобынан бұрын семірген. Қалқаныңды сайла, ал енді шегінбей құрған шебіңнен. Қошқарды қорықты деу қателік, артына қарай шегінген ай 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 ай. Қайрангүннің дауылына, қазақтың жырарын айық қауымына. Шапағат інім бүгін кез болдың ғой, серіктей тарлан мінез тауылына. Көмбеге қара енді көсілік бал атыңның қамшы басып сауырына. Әй бірақ та басқаннан түк шықпайды-ау. Жаным ашып тұрған ай бауырыма, екіден өл бөкпетті айналайын, екіленбей қайда бер ауылыңа. Ау сәйгілік десем, шапағат сауыры терге көмілген.
Желөкпө болып шықтың ау желеу сөзге семірген. Сұлу сөзді жиып ап судыратып отырсың, ойың бар еді не білген. Алаңында айтыстың жорғадайын тайып алсаң, жалғұйрығы төгілген. Сыбанып білек кірсең, сыбаған көп болады алып қайтатын өмірден. Елге келген ұлымыз деп елеуреген елірген. Келмегенде қайтеміз кебенек киген елден біз кетпеген едік кебінмен. Жуалы таудың баласың жусан аңқыған деміңнен. Ей шапағатқа не дейін қошқармын деп қопан қоқаңдап шықпай жатып шегінген. Екеумізге айтыста онсызда аз ғұмырда 15 ақ минут берілген. Шарпысықпал аянбай серік деген серіңмен. Артынан қалма өкініп тартыса алмай теңіңмен. Әйтпесе ер жігітке әттеген ай деген сөз ауыр тиер өлімнен ай. Ау тұмарлап тұлпарымды таңдасырам, талпынып талаптанып алғасығам. Қадірлі Алатауға тағзым еттік қарталтайдай кетпеген қар басынан. Шыңына алып таудың сәлем бердік шығыстың тарбығатай қалбасынан. Ауылды өскен ақындар өзіңде жүр алматының үзіп жеп алмасынан. Жетісу жер бетінің жұмағысың бақ пен ырыс кетпеген мал басынан. Қыздары қыр гүліндей бүршік атып ұлдары жаңылмаған тәубасынан. Ассалаумағалайкүм дүйім алаш тек қана медет күткен алласынан. Байтақ қазақстанға басым деп сәлем бердім хабардың арнасынан ай. Өлеңге адал болған махаббаты қалайсың өр тараздың шапағаты. Сіркіреп төгіледі жыр жаңбырдай дүркіреп тұрмаса да атағаты. Дүлдүлдің біреді ғой дүр шапағат, бұлбұлдың жыреді ғой бұл шапағат. Таразда екі бірдей шапағат бар, біреуі қыз ал бірі ұл шапағат. Екеуі де айтыстың саңылағы, екеуі де төгілген жыр шапағат. Қызыменен айтысып қаламау деп қалтама салып кебен бір шоколад. Ентелеп ел алдына кеп отырған ұлдарыңа ұрындар бір шапалақ. Танытқан тереңдігін тектілігін тараз жұрты жіберді өткір ұлын. Қарлығаштың еркегі болатындай шапағаттың еркегі кепті бүгін. Ұлтының орындар деп ұларманын қарталдай аттандырды ұландарын. Айтулы асыл домбыра жобасында қарт тараздың кез қылды қырандарын. Өткен жылы тараздың командасы қолдауымен топ жарып бір алланың осы айтыстың атанған чемпионы оғанда шын ниетпен қуанғамын. Былтырғы ақындары келмей қалып жіберіпті жырдағы сыңарларын. Жылда жылда таразға жеңіс қайда? Ол жағыда боп отыр бұған мәлім. Күнде күнде сәрсенбі болмайды ғой айға жетіп тұрса да ұрандарын. Ертең қайта келуің екі талай құмарыңнан шығып қал құбарланым. Өздеріңнің іштерің сезген шығар өзгеріп кеткенінен құрамдарыңа. Ау ақындар күнә ғой жүр толғамаса, сенден де заман қылес бол жаңаша. Халықтаған қауырсын келіпті деп, қауырсын келіпті деп менсінбейді. Алтынның қадыры жоқ қолдағаса. Құрамымыз өзгірсе не болыпты? Сенен болсақ болайық болдаласа. Қазағым біреу дорға итермейді, біреу кеп алдын қазып орламаса. Қазағым елді қорлап зорламайды, біреу кеп өзі тисіп зорламаса. Жүлден айтпай сондықтан бірлікті айтқын, жол бастап осы жерде сен жаңаша. Ағайын ақыр заман жеткені ғой, ақындарды ақындар қолдамаса, қазақтарды қазақтар қорғамаса ғой. Ау, мен үшін бір емессің сен екінің.
Жигитсин ау күшүнө сен эт угун. Карылгаштын эркеги келипти деп айыр чыгып отур бул неге тилин. Кустардын аталыгын кораз дейди. Казактын булгама сен көнө тилин. Кыз чапагат келгенде не истер эдиң? Бир канат шоколадпа беретиниң. Күндө-күндө сәрсенби болмайды деп адам кусап отур гой жеңе тугун. Алайда сен ойлак бой сәрсенбинің апта сайын айланып келетинин ай. Al Sekibay men sağan söz bastasam erden öşemin degen bal oynar argımak attın jalım men öşemin degen bal oynar özünün özü janı men senin öse tünündü süyögünnen tanıp em tektilerdin urpağın tanuğı jelden kanıgım akıldı bolsan bilersin akınnın günü kalık ben tavuktun günü tarı men Altının aktığın ölçümü arvulardın arı men. Kargan salmaz bulbul bop beyiştin baksan da balı men. Tulpar men sunkar tenemez sanasın bəri əli men. Hey! Üşkürattay zauladın sen aldıma salı ben. Senen ozam demeyimin sen jüyürksün bərinen. Tulpardın jüyürktügü yemes ol jarısıp bəy kalsa Jabı men ay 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 Ul bolsan ultun üşün uran dağay Tulpardı topka kosup tımarlağay Bestilerdin bäygesi bop jatkanda berile koymaydı onşa kunan koray Kezekti atakamen beru kerek degendi tüşündürem bugan kalay Sözünün reñimen iretin bil Jönü gelsin gelmesin jırarnamay Sulu sözdü jiyip ap maŋayıŋa sulu tor sekildi sılaŋdamay. Ağın dep şağırğan soŋ elep kırdan, durıs qo eldi jırğa bölep turğan. Sen jüyürksin bärinen ozasın dep asıra maqtağan ay kenet buljan. Ininin izetine rahmet, ağası alqozuğa sebep kılğan. Senin de barar jerin şamal eken baskadan bolganı men bölek tulgan Büyra bas aklından aynalayın özün özü jabıga teñep turgan ayı Au mekeninden attanıp türkülerdin Elimnin aldına kep bir tülermin Alaş koldap bersegir altayımnın ağjan bir sekildi sirkirermin Arman barma aytıstın alanında Jırın jırlap öte alsak şirkin eldin Karasam kasımdağı şapağatka Ağayındar bir jılap bir külermin Körkün kızık bolıp tır Basınızga börkün giyip alğanday türkmenin Kelgen son karttarazdın kalasınan Ketpeydin jırayt eldin sanasınan Şabagattın şabısın göreyin dep men de geldim Ertistin jağasından. Bırak da bağırım av seni görsem sabırım tögüledi sabasından. Jırına karap durup süysünem de basına karap durup alasıram. Tektilerdin jerinen kelmepedin balası avmay tuğan babasından. Ağayındar özümde tangap durmın Haydan gele kaldı dep tab osu jan Älemge ata aygılı Michael Jackson Jark etken be jambıldın dalasınan ayı Au, kabarım Ağındardı jinağasın Aysı görüp otur igalaşım Osu menen ekeumiz toxtaymız au Tağ bir kezek bersem qıynalasın Bağırım de basından sipap durmın Atın men atağındı silağasın Atırau men altaydın arasında Aman esen jüre ber Büyra basım ayı